Cò thu? Cò mi? Ò. Ò. Eòs Peadar MacIllEathain. Mise Eòs Peadar MacIllEathain. Chaidh mo thogail ann an rathad eadar Bòsal agus Beithe na h-Àird an Ear. Chan eil, tha mi cinnteach, pìos an sin, chan eil, rathad Mary Eamonn. Right. Ach co-dhiù, sin an rud a thachair. Agus ciamar a bhios iad gad shloinneadh? Eòs mac Theàrlaich, Eòis, ciamar? Eòs mac Theàrlaich Eòis. Aha. Dè an t-ainm a bh' air? Eòs mac Theàrlaich Eòis Peadar Theàrlaich, tha mi cinnteach. Robh fear Coinneach ann an sin an àiteigin? Bha. Tha fear Coinneach ann, bha, sin am fear mu dheireadh. Tha an t-ainm Coinneach is an t-sloinneadh agam fhìn. Aye. Agus cò às a bha na daoine sin? Ò, thàinig iad, no, thàinig iad às Uibhist a Deas. Aye. Leòdhas Ùig. Dè an t-ionad, dè a' cheàrn san robh iad a' fuireach mun tàinig iad a-nall? Uill, bha muinntir m' athar a' fuireach, bha iad a' cantainn gur ann an Shrobost. Aye. Ann an Uibhist a Deas a bha iad mun tàinig iad a-nall. Seadh, so. Dè an t-ainm a bh' aig do mhàthair mun do phòs i? Caimbeulach. Caimbeulach. Agus an ann à muinntir Uibhist a Deas a bha iad sin cuideachd? Uill, 's ann, ò, 's ann. Feumaidh gur ann, cha robh cus a' dol sin a-mach mòran mun deidhinn muinntir mo mhàthar ach gur e Caimbeulach a bh' annta. Sure. Tha mi gu math cinnteach gur ann às a sin a thàinig iad. Uibhist a Deas. Yeah. Agus robh iad measail air ceòl anns an taigh? Ò, yeah, ò, bha. Bha, measail air ceòl an sin. Agus dè seòrsa de cheòl a bhiodh ann? Ò, no, seann port air an fhidheall, bhiodh m' athair a' seinn fidheall. No, seinn port air an fhidheall agus thòisich mise còmhla ris, chionn mòran bliadhna air ais. Dè an aois a bha thu nuair a thòisich thu air fìdhlearachd a thogail? Ò, bha mi sin, bha mi 18. Robh? Bha thu nad bhodach, a mhòr. Bodach, bha mi nam bhodach an uair sin. Nuair a thòisich mi seinn na fìdheall, chan eil fhios dè an fhidheall a bh' agam aig an àm sin, tè eile a bh' aig an taigh, no rudeigin, seann tè a bh' aig m' athair. Fhuair e seo nuair a, ò, gu math tràth nuair a bha e òg, e fhèin, bha e fuirist. Bha e 20 no rudeigin bliadhna nuair a fhuair e an fhidheall. Cheannaich e i seo aig cuideigin, bha i, ò, bha i gu math daor nuair a fhuair e i, bha i 50 dollar. Robh? Yeah, bha i daor. Ò, bha i daor gu leòr. Bha i gu math beagan sean nuair a fhuair e i cuideachd. Anns na 20s, tha mi a' smaointinn. Tha mi a' tuigsinn. Cò aig an do dh'ionnsaich d' athair-sa fìdhlearachd? Uill, dh'ionnsaich e leis fhèin, bha duine thall an Rathad Nàbaidh, Johnny Iain, chanadh iad ris. Right. Bhiodh esan a' seinn an fhidheall. Hey. An cuala thu, Ailse, beagan dhe na pùirt, seòrsa dhe na pùirt a bha t' athair-sa a' cluich a-staigh? Okay, ma-thà. Cluichidh mi sin. Ah, yeah. Seo. Sin am port a bhiodh sin co-dhiù, nuair a choinnich na seann daoine mun cuairt, bhiodh iad a' cantail, "Ò, am beul-aodainn, cùm air do chluich." Agus tha ainm eile agam cuideachd, jeez, chan eil cuimhne. Air feadhainn de na puirt a bhiodh acasan, bhiodh esan dìreach airson a bhith a' seinn, a bhith. Yeah, dìreach sin. Yeah. Na coin a dh'ith na maragan, tha siud agad. Dh'ith na coin na maragan. Yeah, dìreach. Mòr an dòigh cruaidh, mar sin e. Right. Math fhèin. Well, huh? Dè tha sibh a' cur air a' phort ud? No, chan eil cuimhne agam air an deireadh, a-nis. Tha faclan air? Chuir mi air, ò, tha mi cinnteach gu bheil, aha. Nach e tonn de phort Èireannach a th' ann. Ò, seadh, tha mi a' tuigsinn. Yeah. So, co-dhiù. Yeah. Port mar sin a bhiodh a' seinn, a' chuid eile a bhiodh. ainm agad air a' phort ud sin? Well, a' chiad, tha Strathspey, bhiodh facal aig m' athair, tè a chuireadh an taobh seo le casan caol a' feadan. Sure. Tè a chuireadh an taobh seo le casan caol an fheadhainn. Chan eil fhios agam. Chan eil mi a' dol. Bidh thu a' cluich Tha Fearann Mòr, Am Milerie Mòr. Ò, aye, bidh sin ann. Agus tha mi a' creidsinn gun do chuir sinne, anns a' mhagazine a tha sin, chuir sinne fear de na puirt agad an sin cuideachd. Ò, nach do? Aye, seann dòigh a bh' aca air. Ò. Anns a' choimhearsnachd agad fhèin. Sin agad, 's e Bodachan, Ò, Bodachan a' Bhìdh. Ach bha dòigh eile agad, bha rathad eile agad mun cuairt air, bha faclan eile agad air. Ò, yes, Bodachan a' Bhìdh, a' Bhìdh, am Bodachan a' Bhìdh, Anna. Yeah. Bhìdh, Anna. Aye. Bodachan a' Bhìdh, Anna. Bhiodh e air an dùbhlaich. Bhiodh e air an dùbhlaich, bhiodh e air an deamhnaich, an deamhnaich, an deamhnaich. Bhiodh e air an deamhnaich is barrachd air an dùbhlaich. So, feumaidh gun robh dùbhlan mòr eagalach air. Feumaidh gun robh. Sa h-uile taigh. An cluich thu siud? Oh, yeah, cluich. Math fhèin. Sin agad am Bodachan a' Bhìdh. Aye, agus Fearann Mòr, Am Milerie Mòr. Oh, okay, huh? Math fhèin, sin agad. Tha faclan eile air a' phort ud cuideachd, ach fàgaidh sinn às iad airson an-dràsta. Ò, tha, fàgaidh gu dearbh. Yeah. Tha port eile a tha cuimseach, Peilt. Tha rud beag nach e Strathspey a th' ann. Agus chan eil na faclan agam ceart air. Tha mi sgìth 's mi leam fhìn, feansa nam bòidheach, feansa nam bòidheach. An e siud agad? Tha mi sgìth 's mi leam fhìn, feansa nam bòidheach daonnan. Sin agad faclan a chaidh a dhèanamh suas anns a' cheàrnaidh seo fhèin an àiteigin. Oh, oh, nice. Às deagh. Oh. Diddle dee, diddle dee, dee. Oh, oh, tha. Tha sin ann. eilean beag a' seinn, mar a chaidh an càil a ghabhail. Aye, aye, siud math. Yeah. No, bhiodh, sin far am biodh m' athair, far am biodh na puirt. Yeah, yeah, yeah. Bha na puirt, bha pailt san àm. Och, bha pailt, bha feadhainn math, feadhainn. Ach, well, bha duilleag math ann, right? Well, nis. An cuala thu am port Boga Mhachain? Ò, okay. Sin e, ò, sin. Tha mi fàs ri ham, so, feuch. Yeah, sin a bha. Seadh, seadh. Ò. Yeah. Ò, yeah. An e port math sin? Ah, no, math. Yeah. Math gu leòr. Yeah. Agus bidh thu a' cluich Christy Campbell set idir, Aonghais? Ò, bidh. Yeah. Ò, bidh, bidh, chuir sin, aha. Bidh a' cur ri sradag a chuir às a sin. Sradag an sin, sin. No, okay. Math fhèin. Math fhèin. Ò. Yeah. Dè, bha Christy Campbell, all right, bhiodh iad ga sheinn sin, like. Bhiodh. Bhiodh math ga sheinn sin. Bhiodh, bhiodh, bhiodh. Okay. ùine mhòr, co-sheinn. Aye. Co-ionnsachadh, co-ionnsachadh. Yeah, yeah. Tha mi dol a dh'fhaighneachd, an cuala tu riamh fear John Willie Campbell? Oh, John Willie Campbell. Tha cuimhne agad air-san. Tha, tha. Yeah. Bha e math gu seinn, John Willie. Oh, yeah. Oh, right. Yeah, yeah. Seadh, bhiodh na bainnsean ann san àm ud, mar a tha iad ann an-diugh. Oh, bhiodh. Aha. Agus bha rìgh na bainnsean aca, nach robh? Ah. Bheil cuimhne agad air gin dhe na, dè an cleachdadh a bhiodh aca aig a' chiad set a rachadh air an òrd aig a' bhanais? Well, rìgh na bainnsean a bha sin, tha mi cinnteach, seadh. Dìreach am port a bhiodh iad a' seinn. Right, mar sin a bhiodh iad a' seinn. Aye, aye, math fhèin. Math fhèin. An robh faclan Gàidhlig air gin de na puirt sin? Well, a' chiad fhear a bha siud, an e, bha, chuala mi facal no dhà, robh aig mo bhean-sa fhèin, aig mo bhean-sa fhèin, bhiodh aig mo bhean-sa fhèin, is rud mar sin. Aye. Agus an ath fhear, bhiodh faclan aig fear thall, fear na thogadh mise, Cuach Mhic an Aindreis. Ò, seadh, sin ceart. Gu mise gabh an t-uathnas aig Cuach Mhic an Aindreis. Chunnaic mi na lonnagan, sheall mi na rudeigin, chan eil cuimhne agam. Yeah. Ah, an seo. Tha fhios agam, tha fhios agam. Yeah. Dìreach a bha a' dol gun a' bhanais a bha seo, bha dìreach, bha tosgaid de rum aca, no rudeigin mar sin. Agus co-dhiù, cha do ràinig iad a' bhanais riamh. Cha do ràinig iad a' bhanais, ha? Yeah. Chan eil fhios. Chan eil òran cuideachd. Oh, ha, man. Nam biodh daoine a' dannsa, a bheil sreath de phuirt agad a chluicheadh tu son cuideigin a tha a' dol a bhith a' steapaigeadh mu do choinneamh? Oh, yeah, aha, aha. Sorry, sin e. Aye. Am feuch thu beagan dhiubh sin? An port a bh' againn, 's e. Feadhainn mar sin, feadhainn mar sin a bhiodh iad. Seadh. Dannsa riutha. Seadh, bhiodh. Agus dè mu dheidhinn King George? Bha. Oh, yes, oh, bhiodh iad, bhiodh iad.